Cosítar an tús, beceart agus an níród á buaile gomach an lámh réchúachta agus goméidecha teanta le na chéile. Gomach an riste bog agus salúpa. Beceart an níród a bhuaile agus an lámh chuachta. Tá sé an amnis trocht ar ceann gan na buaillí is coitianta sa líras láimhe, an buaille íseal nó an buaille aníos. Mar seo aibrítear an lámh nuair bhíonn an líród á bhuaile níos ísle ná do bhásta. Bhíonn gá uaireanta buaille den cinneáiste a thapadh le líród a buailiú íseal a chur arás. Seo an buaille is sáir le núsas nuair bhíonn an líród gar don chur.